Yang kitab satunya kira-kira. Yang kitab Majmu' berjanji halaman 39. Majmu'ah 39. Alhamdulillah, masyaallah. Kita ketemu ya. Al-Fatihah. Alhamdulillah, masyaallah. Ar-Rahmanir-Rahim. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Maulidul Barzanzi. Bismillahirrahmanirrahim. Abtadil imla'a bismillatil aliyah. Abtadi'u ngawiti sapa ingsun. Abtadi'u ngawiti sapa ingsun al imla'a ing imla. Imla niku napa? Nulis, menulis ilmu atau mengajarkan ilmu jenenge imla. Al imla ing imla ngajarno ilmu ta nulis ilmu. Olehku ngawiti bismillati kelawan njuk pertulungane zat jelaluk pertolongane zat al aliyati kang luhur. Abtadi'u ngawiti sapa ingsun olehku ngawiti mustadiron hale wong sing njaluk deres. Darun itu maknanya apa? Deres itu pemberian yang banyak, yang dahsyat. Ingsun njaluk deres, njaluk akeh faidul barokati ing lumai bere pira-pira berkah. Mustadiron hale wong sing njaluk deres, njaluk banyak faidul barokati ing lumai bere pira-pira berkah. Alama ing atase perkara anala kang maringi sapa Allah. Song kata nala ya nalu nailan terus diikutkan wazan af'ala napa anala yunilu inalatan. Alama ing atase perkara anala kang paring sapa Allah hu ing ma. Wa aula lan tegese paring sapa Allah hu ing ma. Sami aula yuli ilaan manane paring. Wa usanni lan ngaping pindhoni ingsun. Wa usanni lan ngaping pindhoni ingsun. Bihamdin kelawan pujian. Bihamdin kelan pujian. Mawariduhu kang utawi nggon lewate hamdun, utawi nggon tumekane hamdun iku sa'iqatun, iku gumlender. Gumlender maknane nyaman, kata napa? Sa'iqal lisyarifin napa? Sa'iqal lisyarifin. Sa'iqatun ingkang gumlender, ingkang nyaman haniyatun tur nikmat. Mumtatiyan hale wong sing ngebak-ngebaki. Wong sing numpaki manane sing ngebak-ngebaki minas syukri saking syukur al jamili kang apik matoyahu ing dadi nggon tumpakane hamdu ta nggon saranane hamdu. Wa usolli lan mari lan maca selawat ingsun wa usallimu lan maca salam sapa ingsun. Ingsun maca selawat salam ala nuri ing atase nur. Ing atase cahaya, sifate cahaya al-mausufi kang den sifati bitaqaddumi kelawan dhisik. Dadi sederenge enten makhluk sedanten niku pun enten Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wal awaliyati lan nuriku den sifati status awal. Al-muntakili kang pindah apa nur? Pindah fil ghurari ing dalam pira-pira napa asli maknane hurrah niku bathuk utawi wajah utawi fisik nggih al karimati kang mulya wal jibahi lan pira-pira pilingan jibah maknane pilingan maksudnya guys pokoknya nur nabi ku pindah dari figur-figur yang terhormat disebut fil ghuraril karimati wal jibah wa astamnihu lan njaluk peparing ingsun sareng kata minhah maknane peparing. Wa astamnihu lan jaluk peparing ingsun Allah taala ing Allah taala.
ingsun njaluk ridwanan ing keridanan. Ya khussu ingkang tertentu apa ridwan. Al itrota ing keluargane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam atau hirota kang suci an-nabawiyata kang musa nabi. Wa ya umulan nyemrambai apa ridwan, wa ya umulan nyemrambai apa ridwan. As-sahabata ing sahabat wal atba lan pira-pira pengikuti nabi. Waman nan wong wala kang nyenengi sapa man hu ing nabi. Dan semoga selawat salam ini selain untuk keluarganya Nabi, untuk sahabat, para pengikut dan siapapun yang mencintai Nabi. Wa astajdihi lan njaluk peparing ingsun, peparing sing layak. Dadi jadian maknane peparing sing layak hi ing Allah. Aku njaluk hidayatan ing petunjuk. Li sulu kisubuli krana ngambah pira-pira dalan al-wadihati kang jelas, wadihau pertelo al-jaliyati tur ingkang jelas. Nggih sami manane. Saya minta jalan lurus sing jelas. Wa khifdhan lan jaluk perlindungan, wa khifdhan lan jaluk perlindungan atau terjaga minal ghawayati sangking kesesatan, minal ghawayati sangking kesesatan fi khutatil khata'i ing dalem langkah-langkah sing salah utawa ing dalem garis-garis sing salah. Lan wa khutahu lan langkah-langkah sing salah. Mun niku makna-makna murad. Mun niki dawuh Syekh berjanji wa ansuru lan nyebar sapa ingsun utawa nyebarno sapa ingsun, memaklumatkan sapa ingsun. Mingkis sotil maulidi saking ceritane kelahirane Kanjeng Nabi, an-nabawi kang basa Nabi. Ingsun gelar buru dan ing pira-pira lemek, pira-pira kemul. Manane buru itu kemul utawa napa nggih kemul te lemek. Hisanan kang bagus. Hisanan kang bagus, abqariyatan kang ora ana kembarane, bagus sing lebih wong Arab nak muni abqariyah. Nadhiman tur wong sing ngurutna. Nadhiman tur wong sing ngurutna, manane nadzuman suatu sing urut minan nasabi syarifi saking nasab kang mulia. Ingsun ngurutno ikdan ing siji bundelan atau siji rangkaian. Ikdan ing siji rangkaian tuhalla kang den hiasi, tuhalla kang den hiasi. Apa almasami'u pira-pira pendengaran bihulahu kelan hiasane an-nasabi syarif. Dados pengarangan Maulid ini dimulai dari cerita nasabe Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa asta'inu lan jaluk tulung sapa ingsun. Ingsun jaluk tulung bi khaulillahi taala kelawan napa kekuatane utawa kelawan nggih kekuatane Allah taala wa quwwatihi. Lan kekuatane Allah sami la haula wala quwata illa billah. Jadi kalau haula itu kekuatan terhindar dari maksiat, kalau quwwah itu kekuatan melakukan apa? Taat. Bi haulillahi taala wa quwwatihi lan kekuatane Allah al-qawiyati kang kuat. Fa innahu mongko sak temene kelakuan, maksudnya faktanya adalah kelakuan itu asya'nu manane al-amru waqi' sesuatu yang pasti terjadi. Jadi kiai kuno nak manani dhamir sa'nu kelakuan, ajane mboten kelakuan, sesuatu yang faktual yang nyata dalam kehidupan atau nyata dalam ilmu hakikat disebut dhamir apa? Sa'an. Fa innahu mongko sak temene kelakuan, maksudnya al-waqi' ya, sesuatu yang nyata-nyata apa terjadi kula haula wala quwata illa billah. La haula ora ana kekuatan wujud wala quwata lan la haula ora ana kekuatan menghindar sangka maksiat iku wujud. La haula ora ana kekuatan menyingkir sangka maksiat iku wujud. Wala quwata lan ora ana kekuatan nglakoni taat iku wujud illa billah kecuali kelawan pertolongannya Allah Subhanahu wa taala. Jadi kita ini terhindar dari maksiat dan setiap saat melakukan taat semua itu hanya karena maunaya Allah Subhanahu wa taala. Attirillahumma qabrahul karim, attir kula aturi ngekeki wewangian panjenengan. Attir kula aturi ngekeki wewangian panjenengan. Allahumma Allah. Dari kata attiru malane minyak itu jenenge apa? Attor, orang tukang minyak, bakul minyak wong Arab nak apa? Attor. Attir kula aturi ngekeki wewangian panjenengan. Allahumma Allah. Qabrahu ing kuburane Nabi al-Karim kang mulya. Bi arfin kelawan wewangian. Syadhiyin kang banget wangine. Syadhi wangi sing krana kembarane. Wong Arab nak mendene syadhi. Sesuatu yang tidak ada kembarannya wong Arab nak apa? Syadhi.
min sholatin saking salat sholawat sing umum mulane dibentuk nakirah dadi cek sholawate Allah cek Jibril cek semua malaikat wa taslimin dan uluk salam utawi salam dadi semua untuk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa ba'du niki sing mulai napa mulai ilmiah. Wa ba'du lan sause hamdalah sholawat. Fa aqulu mongko matur sapa ingsun to ngucap sapa ingsun. Huwa te Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku sayyiduna iku bendoro kita. Tuan kita, pemimpin kita. Rupane Muhammad ngene iku Muhammad bin Abdullah. Terus Kanjeng Nabi niku gadah bapak kandung jenenge Abdullah bin Abdul Muthalib kang dadi putrane Abdul Muthalib. Nah, wasmuhu utawi jenenge Abdul Muthalib iku Syaibatul Hamdi. Iku Syaibatul Hamdi. Jadi Syaibai maknane wanen, beruban, hamdun pujian. Jadi orang nggih masyhure beliau lahir itu mulai kecil ada 1-2 uban dan perilakunya selalu terpuji. Terus wong Arab darane apa Syaibatul Hamdi. Orang yang mulai kecil bijak dan selalu membaca apa tahmid. Selain perilakunya juga terpuji. Humidat dan puji apa khisaluhu. Humidat dan puji apa khisaluhu. Pira-pira tingkahe Nabi atau perilakune Nabi as-saniyatu kang luhur. Khisaluhu apa pira-pira perilakune Abdul Muthalib apa khisaluhu pira-pira perilakune Abdul Muthalib as-saniyatu kang luhur. Pun berarti Muhammad bin Abdullah napa bin Abdul Muthalib. Terus bin Hashim utawi Abdul Muthalib iku putrane Hashim. Wasmuhu ta jenenge Hashim iku utawi asmane Hashim iku Amr bin Abdi Manaf. Ini iku Amr bin Abdi Manaf. Wasmuhu ta arane Abdi Manaf iku Al-Mughirah iku Mughirah. Alladzi kang yuntama kang den nisbatno apa al-irtiqa udhure nasab merga li ulyahu krana dhuwure utawa ketinggian margane Mughirah utawi sinten Abdi Manaf. Terus niki pun pinten Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muthalib bin Hashim bin Hashim bin Abdi Manaf nggih. Ibnu Qusayyin kang utawi Abdu Manaf iku putrane Qusayyin. Wasmuhu ta arane Qusay iku mujammiun niku jenenge mujammi'. Terus Qusay piyambak niku gelar karena sering pergi jauh nggih. Qusayyin maknane sesuatu sing napa jauh. Sumya den arani sapa Qusay bi Qusayyin kelan Qusay litaqasihi krana adohe Qusay. Maksudnya menjauhi Qusay fi biladi Qudaa al-Qasiyah, fi biladi Qudaa ing dalam daerah Qudaa al-Qasiyah kang banget aduwe. Ila an adat meka yen to balekno, ila an adat meka yen to balekno hu ing Qusayyin sapa Allah taala ilal harami maring tanah haram al-muhtarami kang den mulyakno. Fahama khimahu mongko njaga sapa Allah taala khimahu ing kehormatane tanah haram. Ibnu Kilabin nggih nak sing harokate ibni nggih mboten napa-napa tapi mestine niku rafa sedanten kok fa'aqulu huwa Sayyiduna Muhammad ibnu Abdillah. Sakjane nggih sedanten niku rafa karena Muhammad iku bin Abdillah. Dadi misale wonten sing harokate jar niku nggih napa-napa secara i'rab bisa dibenarkan tapi paling dhaif niku jenenge i'rab tabaiyah terus dianggap anut ngarepe tapi mestine nggih Muhammad iku ibnu Abdillah nggih ibnu Abdul Muthalib. Normalnya semuanya rafa kita nak harokate jar mboten napa-napa. Ibni Kilabin kang putrane Kilab. Wasmuhu te jenenge Kilab. Jadi Kilab piyambak niku gelar karena sering berkelana pemburuan. Pemburuane iku nglibatno anjing niku diarani napa? Kilab. Tapi asmane piyambak napa Hakim, namanya itu Hakim bin Murrah. Jenenge Kilab niku Hakim bin Murrah iku Hakim bin Murrah bin Ka'ab bin Lu'ayyin bin Ghalib bin Fihr. Nah ini sing terakhir Fihr. Wasmuhu utawi asmane Fihr iku Quraisyun, iku Quraisy. Terus nasab Quraisy niku berakhir teng Fihr yang mulai pertama gadah nama Quraisy niku sinten? Fihr. Wa ilaihi lan maring Fihr utawa maring Quraisy tunsabu den nisbatno apa albutunu pira-pira
napa asli manane weteng asli pira-pira marga ya al-butunu pira-pira marga al-quraisyatu kang bangsa Quraisy pun niku titik wa ma fauqahu kinaniyun wa mau te perkara fauqahu kang sak dhuwure sinten wau fiher iku kinaniyun iku bani kinanah kama kodine perkara janaha kang condong ilahi maring ma sapa al-katsiru wong akeh ulama akeh wartadho lan ngridani sapa kasir hu ing ma Ibni Malikin kang dadi putrane Malik bin Nadhr bin Kinanah bin Huzaimah bin Mudrikah bin Ilyas. Nah wa te Ilyas iku awaluman iku kawitane wong. Wa te Ilyas iku awaluman. Iku kawitane wong. Ahda kang ngekeki hadiah sapa man ngekeki hadiah albudna ing unta sing agung utawa sing gedhe ilar rihabil haramiyati maring pelataran tanah haram karena tentu penyembelihan unta itu di pelataran masjid. Jadi di sana mbah-mbah Nabi itu yang Ilyas niku awwaluman ahdal budna ilar rihabil haramiyah, orang yang mentradisikan memberi hadiah unta-unta besar untuk dikorbankan atau disembelih di ar-rihabil haramiyah. Wasumi alan den rungokno diperdengarkan atau diperdengarkan visul bihi ing dalam guri ing dalam iga wekase iki kuna mane sulbun iku iga wekase sinten Ilyas napa sapa an-nabi sapa kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam dados dari punggunge sinten Ilyas niku Nabi pernah didengar nggih Nabi Muhammad diperdengarkan zakaro ingkang nyebut sapa nabi nyebut Allah ing Allah taala walabbalan napa nggih nyembadani artinya ketika itu dia dengar bahwa nabi menyebut Allah sekaligus nabi ngendikan teng Allah labbaik Allahumma labbaik artinya nabi adalah orang yang siap melaksanakan perintah Allah jenenge napa walabbahu napa walabbahu zakaro ingkang eling sapa nabi utawa nyebut sapa nabi Allah Ta'ala ing Allah Ta'ala walabba lan maca talbiyah sapa nabi hu ing Allah. Maksudnya maca talbiyah napa? Komitmen sami'na wa ata'na, selalu nurut sama pangeran wis napa? Walabba. Ibni Mudhar Tor Ilyas putrane Mudhar bin Nizar bin Ma'di bin Adnan. Terus pun titik. Wa hadza utawi iki ku silkun niku mata rantai. Wa hadza utawi iki ku silkun niku mata rantai. Nazumat ingkang ngurut-ngurutno. Faraidahu ing ijen-ijene asilku apa bana nusunnati. Apa pira-pira tangan-tangan penane sunnah. Banan manane driji, napa? Driji kados tengene napa? Ayah sabul insanu alan najma'i dzamah terus bala qadirina ala an-nusawiyya napa banana. Dadi banan niku maknane napa? Napa jenenge driji utawi napa? Jari-jari. Mulane nak teng karangan-karangan misale kataba bi bananihi Mbah Mun itu kataba bi bananihi napa? Namane apa? Dengan jemarinya napa? Wa hadza utawi iki ku silkun iku urutan nasab utawa untean nasab. Nazomat ingkang napa ngrangkai nggih nazam anane sesuatu sing dirangkai melane organisasi bahasa Arab nizamiyah sesuatu yang tersusun secara tertib jenenge apa nizam napa nizam sesuatu yang tertib melane nazaman darani nazaman karena tertib misalnya mem ya mem kabeh ro kabeh lah nasar itu sesuatu yang digelar begitu saja wali ane nazaman napa nasar jadi kalau nazaman itu tertib kalau nasar itu tidak apa tertib. Nazomat ingkang ngurut-ngurutno. Nggih nak tengene tiba mboten usah tasdid nggih. Sakjane nggih bener usah tasdid. Mergo nazoman niku mpun napa? Mun mutaaddi bi nafsi. Nazomat ingkang nertibno utawa kang ngurut-ngurutno faraidahu ing ijen-ijene silkun apa bana nusunnati. Apa pena-penane sunnah as-saniyati kang luhur. Mun titik. Wa rafuhu ilal khalili Ibrahim amsakan husyari waba. Wa rafuhu tawi ngangkat nasabe Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mesti ngangkat dengan makna menyebut sekian nama-nama. Bisa ulang lagi ya.
menyampaikan nasab Nabi dengan menyebut nama setelah Adnan sampai Nabi Ibrahim. Nggih, ilal khalili maring Khalil rupane Ibrahim iku amsaka. Iku menahan diri, manane ngeker anhu saking rafuhu ilal khalil Ibrahim anhu anir rafi ilal khalil Ibrahim sapa asyari'u apa Kanjeng Nabi sing gawe syariat wa abalan menolak sapa syarek hu ing arrafa ilal khalil Ibrahim. Jadi intine setelah Adnan itu kula nggih ngertos nasabe Adnan udah sak teruse sampai Ibrahim, tapi itu tidak muktamad, napa tidak muktamad. Maksudnya ada kepastian kalau Adnan niku putune Nabi sinten Ibrahim, cuma fulan bin fulane tidak ada kepastian. Tapi mesti tok Ibrahim. Jenenge apa warafuhu ilal khalili Ibrahim amsaka nusyari wa ba. Wa Adnanu utawi Sayyid Adnan. Wa Adnanu utai Sayyid Adnan bila raibin kelan tanpa kemamangan. Wa Adnanu utai Sayyid Adnan bila raibin kelan tanpa kemamangan. Inda dzawil ulumi menurut wong-wong sing duweni ilmu. An-nasabiyati kang bangsa nasab iku mesti ila dzabih Ismaila iku tumeka maring wong kang den sembelih rupane Ismaila Ismail nisbatuhu iku dadi nisbate Adnan. Terus setelah Adnan sampai Nabi Ibrahim tu fulan bin fulannya tidak terdata napa? Tidak terdata secara nama lho ya napa secara nama, tapi ada kepastian kalau Adnan pasti zuriyae Nabi Ismail. Iku nisbatuhu iku dadi nisbate Adnan wa muntamahu lan dadi nggon luhure Adnan. Intima iku puncak dadi intama iku maknane nisbat. Puncak dinisbatnone Adnan adalah dok Nabi sinten Ismail. Fa'adzim mongko duh banget agung. Fa'adzim mongko duh banget agunge. Apa bihi ikilah nasab. Atau fa'adzim bih mongko duh. Ini maknanya pun buatan fi'il amr tapi mun sighah ta'jub napa? Sighah ta. Fa'azim bihi tuh betapa agunge wong Arab nak kawok iku menene azim bih niku wis boten sadi maknane pokoke sifat-sifat napa? Ta'jub utawa sighah ta. Min ikdin saking untean. Untean napa? Untean kalung utawi nggih. Ta'allaqat kang dadi saling terkait utawa saling teruntai, saling tersusun. Apa kawakibuhu pira-pira bintange Idun ad-durriyatu kang bangsa jumlorot kang bangsa duri bangsa mutiara wa kaifalan iku hale kaya apa la ora mengkene kawakibu durriyah bagaimana tidak toh wasayyidul akramu utawi sayyid Maksudnya saya itu bendoro al-akramu kang banget mulyane rupane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iku wasitatuhu iku dadi lantarane napa Kanjeng Nabi. Wasitatuhu iku dadi wasitoe dadi mata rantene an-nabiyul akram. Al-muntaqatu kang niku asline tak niku napa? Tak al-muntaqatu kang den pilih napa? Al-muntaqatu kang den pilih. Terus napa ini ki mun niku mawon nggih kula final mawon nggih. Saya ngaji insyaallah itu sampai malam niku mawon, mboten nak malam 17 kesuwen malam 14 mawon. Karena biasanya khol sareng tanggal 15 ya. Terus kula ngaos ngantos malam 14 berarti 14 kula malam 14 napa? Ramadan terus kula ngaos badhe isak namung napa? Niki napa iki? Berjanji utawa tiba wae terserah kula. Badhe subuh kula ngaos kitab Mbah Mun. Badhe zuhur napa? Syariatu wal Khalidah. Kersane fokus. Terus kula badhe nerangaken nggih. Dados rungokno nggih. Dadi problem utama Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika memaklumatkan diri jadi nabi. Niku piyambake niku wong Arab. Arab niku tiyang Mekah. Wong Mekah niku terkenal ummiyah. Ummiyah niku goblok-goblok, tidak terpelajar. Sehingga itu menjadi masalah besar bagaimana mungkin seorang nabi Sayyidul Awwalin wal Akhirin kemudian dari daerah yang sangat minus pendidikan apa? Minus pendidikan. Sehingga ketika Nabi memaklumatkan jadi nabi, itu orang pertama protes itu orang Yahudi.
Makanya masyhur, andai kan Muhammad itu nabi dan ada nabi akhir zaman, pastilah kita. Cara pikiran Yahudi pastilah kita. Karena orang Yahudi kita tahu Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Eling-eling napa? Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Lah Yahuda niki dulur barpe Nabi Yusuf, sinten? Dulur barpe Nabi Yusuf. Sehingga secara nasab itu terus dimasalahkan Nabi. Nah, karena Nabi itu dimasalahkan, delalah kersane pangeran, mbah-mbah Nabi itu punya tradisi yang menunjukkan bahwa beliau itu tidak pernah bohong. Misalnya yang paling dekat kita tahu adalah Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muthalib. Abdul Muthalib ini orang yang suka tawaf ning Ka'bah. Suka tawaf di Ka'bah, kemudian ada pintu di Mekah namanya Babu Syaibah, napa? Babu Syaibah atau Babu Bani Syaibah. Terus sampai tok wau Ilyas. Ilyas itu wa huwa awwaluman ahdal budna ila rihabil haramiyah. Ada tradisi memberi hadiah ke Ka'bah. Singkat cerita, Imam Barjanji ini termasuk Sayyid Al-Husaini, Imam Barjanji itu namanya Ja'far bin Hasan Al-Barjanji ini. Beliau berpendapat atau memaklumatkan ulang bahwa Muhammad jadi nabi ku wajar. Mergo hakikate Muhammad adalah turunan Nabi Ibrahim alaihis salam. Berarti sama dengan klaim mereka kalau mereka mintoriki Ishak, ya, nabi-nabi kayak Nabi Yusuf kan mintoriki Ishak. Berarti kan Yusuf bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Dan kita tahu secara mujma' alaih Ishak ini punya saudara lebih tua namanya siapa? Ismail. Nah, Kanjeng Nabi ini zuriyae sinten? Ismail. Lalu itu butuh data empirik, data bahwa Ibrahim itu pernah di Mekah. Kalau betul orang Mekah itu turunan sinten? Ibrahim, maka butuh bukti empirik. Bicara saniki artefak napa-napa bukti-bukti yang pernah menunjukkan Ibrahim di Mekah. Ini terus dijabek pangeran ketika orang Yahudi meragukan status nasabnya sinten? Nabi Muhammad, terus pangeran rangno fihi ayatum bayinatum maqamu Ibrahim, bahwa Ibrahim benar-benar pernah di Mekah, di situ ada batu yang pernah diinjak Nabi Ibrahim. Jadi makom itu bukan kuburan tapi apa? Sesuatu yang pernah didomisali, ya, atau pernah diinjak. Jadi malah mereka darani makom Ibrahim niku batu yang diinjak Nabi Ibrahim ketika bangun apa? Ka'bah. Ya karena mukjizat terus bekas. Dan bekas itu mulai dulu orang yakin dan pasti itu sisa atau bekasnya kakinya Nabi Ibrahim. Lana Ibrahim nate urip teng Mekah karena sampai bangun Ka'bah. Apalagi dulu bangunnya pasti lama. Berarti mungkin sekali Ibrahim meninggalkan dzurriyyahnya di Mekah. Makanya Quran terus cerita bahwa Ibrahim niku ngendikan ketika mau meninggalkan Mekah, inni askantu min dzurriyyati biwadin ghairi dzar'in inda baitikal muharram. Terus ada kepastian, makanya Quran ayat-ayat itu masih menjawab keraguan orang Yahudi bahwa Muhammad kenapa jadi nabi, dia itu anaknya siapa, turunannya siapa. Padahal di Taurat dan Injil jelas aturan nabi itu dzurriyyatam ba'duha min ba'd. Enggak boleh. Nabi turunannya Parlan itu tidak boleh. Turunannya Karmen itu tidak boleh, ribet. Apa? Ribet. Nabi itu harus turunan Nabi. Bukan karena Allah itu asobian, enggak. Masyarakat itu lebih ikhlas. Misalnya Nabi, turunannya Nabi, bayi Nabi, hormat kan enak. Bapak Ewe Soleh, bayi Soleh, buyute Soleh. Misalnya Nabi, terus bayi Karmen, katokan cekak, kan juga bingung. Orang dihormati bapak Nabi, dihormati katokan cekak main gaple. Kan juga bingung. Jadi aturannya harus itu. Lo nak kiai oleh kiai kan enggak maksum, derajatnya kan di bawah. Pemenang kiai maklar tambah oleh, soalnya oleh. Ini masalah Nabi apa? Orang yang spesial. Itu harus bapaknya spesial, mbahnya spesial, buyutnya spesial. Nah, sehingga aturan jadi Nabi itu memang harus dzurriyyatam ba'du hamba. Kalau kiai boleh. Pemenang maklar tambah boleh. Tapi kalau Nabi tidak boleh. Nah, aturan-aturan itu ada di Taurat dan Injil. Makanya yang pertama di soal orang Yahudi, kalau Muhammad Nabi itu bapaknya siapa, mbahnya siapa. Dan Sayyid Barjanji ini yang ngarang Barjanji itu kitab yang sangat ilmiah. Makanya kata Mbah Mun, meskipun ada simtuduror, orang itu enggak boleh meninggalkan Barjanji. Karena kitab madaih yang mamlu'ah bil ilmi itu Barjanji. Tapi yang isyek
itu simtud duror ya. Tapi yang tua itu berjanji. Makanya alhamdulillah kita mbuh piro kadar itu dibaca semua. Meskipun gak paham semua, soalnya diwaca kabeh. Karena kita yang bisa menjawab tuduhan orang Yahudi Nabi anaknya sapa itu kita berjanji. Berjanji tahu betul kalau masalah utama Nabi adalah anaknya siapa, mbahnya siapa. Makanya beliau ngendikan wa ba'du fa'aqulu wa Muhammad bin Abdillah. Logikanya gampang. Kalau orang modern saja tahu bapaknya siapa, mbahnya siapa, buyutnya siapa, itu artinya enggak ada yang fiktif. Ukuran sejarah fiktif ndak itu ditandai dengan satu kuburan, dua artefak. Itu enggak mungkin nama-nama itu fiktif. Buktinya apa? Di Ka'bah mulai dulu zaman Quraisy ada Babu Bani Saibah. Babu Bani dan Abdul Muthalib namanya itu Saibah. Karena mulai kecil beruban. Jadi kata Saibah itu mulai kecil apa? Beruban. Karena perilakunya terpuji terus wong Mekah darani Saibatul Hamdi, napa? Saibatul Hamdi. Nah, karena dia pernah melayani saudaranya Hashim namanya Muthalib. Ya kita tahu Muhammad bin Abdillah bin Abdul Muthalib bin Hashim. Nah, Hashim ini punya saudara namanya Muthalib, napa? Nah, Abdul Muthalib kecil itu pernah derek Muthalib pamannya ya. Abdul Muthalib kecil berarti Saibah ini apa? Pernah derek pamane sing bernama Muthalib. Ya Muthalib wonge gaya, pas ditakoki wong, "Iku apam budakku?" Nah, sehingga Saibah itu terus diceluk Abdul Muthalib. Ya rodok sial lah sini. Jadi pamannya itu gaya, kan ganteng. Saibah ini ganteng. Kalau jalan-jalan sama pamannya, jenenge sinten? Muthalib. Iku diaku budake. Iki sapa? Abdi, iku budakku. Terus akhirnya jenenge Abdul Muthalib. Dadi wong Arab paham ya? Tapi namanya Saibah, napa? Saibat, makanya wasmuhu Saibatul Hamd. Mane karo asa iskal, mbaya Nabi ono jenenge Kilab. Kilab maknane asu ora ngono le mikir. Jenenge iku Hakim. Ya namanya Hakim. Nah, dulu kalau orang berburu itu ngelibatkan anjing. Karena sering berburu ngelibatkan anjing disebut Kilab. Jadi maknane Kilab ya orang yang berburu dengan anjing. Ojo kok langsung mbok maknane Kilab, asu. Oh, kasus ya. Kasus. Makanya itu hebatnya Imam Berjanji. Beliau darani wasmuhu Hakim bin Murrah. Jenenge Kilab iku Hakim. Ya paham napa? Jenenge Kilab niku Hakim. Sebagian ulama darani Kilab itu isim sifat. Napa? Jadi kalabayak libu kalban itu anjing sendiri dinamai kalbun itu sebenarnya sudah isim sifat. Bukan alam murtajal ya, tapi alam mangkul ya. Alam apa mangkul? Kalau dalam ilmu nahwu itu alam mangkul. Jadi begini ya, tak terang nonahwu ya. Alam itu ada dua, ada alam mangkul, ada alam murtajal. Tapi hampir semua alam itu mangkul sebetulnya. Ya, semua alam itu hampir semuanya itu mangkul. Mangkul itu satu nama yang diambil dari satu makna dalam kosakata, napa? Dalam kosakata. Misalnya Hamida, Yahmadu, Hamdan, napa? Hamida, Yahmidu, Hamdan atau Yahmadu, Hamdan. Hamdan maknanya pujian, napa? Kemudian Nabi karena orangnya sifatnya terpuji disebut Muhammad, orang yang dipuji. Sehingga nama ini potensi rubah-rubah. Di Taurat itu Nabi tidak disebut Muhammad, disebut Ahmad. Di Injil juga disebut Ahmad. Itu tidak masalah karena Hamida Yahmadu ya. Saya ulang lagi Hamida Yahmadu. Berarti kalau ingsun Ahmadu, saya muji. Karena Nabi itu orang yang sering muji Allah, menamakan dirinya Ana Ahmadu. Saya ini pemuja Allah. Berarti ana uta ingsun niku Ahmadu muji sapa ingsun Allah ing Allah. Sehingga ketika Nabi misalnya di Injil disebut Farqalit, Munahama, enggak masalah. Selama ini klaimnya orang Yahudi dan Taurat, di Injil Taurat itu enggak ada kata Muhammad. Ya tentu enggak ada karena Injil Taurat itu bahasa Ibrani, no? Di situ disebut Munahama, kadang disebut Farqalit, tapi maknanya Mahmud atau Muhammad orang yang dipuji. Paham ya? Makanya hampir semua alam itu mangkul, apa? Mangkul. Nah, pentingnya mangkul itu apa? Kalau suatu saat sejarah itu tidak sama, itu enggak masalah. Karena hakikatnya alam itu rata-rata mangkul. Saya beri sekian contoh ya, semuanya. Misalnya dulu Madinah itu Yasrib, apa? Yasrib. Karena ketika orang Ansor merelakan semua hartanya untuk Nabi, saya berkali-kali cerita, Kanjeng Nabi niku datang ke Yasrib, niku migrasinya
angkatannya hampir 500 sahabat beserta keluarga. Terus Nabi itu kesulitan karena sahabat si A memberi si B. Pokoknya kesulitan ngelola. Karena kesulitan ngelola, terus orang-orang Yasrib bilang, "Ya Rasulullah, hadhihi madinatuka taf'alu fiha ma tasa." Sudah engkau tidak perlu pamit per personal. Misalnya Nabi mau titip Abdurrahman bin Auf dititipno si A, yang Abu Bakar dititipkan si B, yang Umar dititipkan si C. Kan kesulitan Nabi. Karena Nabi harus mikir yang punya tanah siapa, harus pamit kepada siapa, karena semuanya pendatang. Karena Nabi kesulitan itu, terus orang-orang Yasrib bilang, "Ya Rasulullah, hadhihi madinatuka taf'alu fiha ma tasa." Sudah ya Rasulullah, ini kotamu, kita semua ndak ikut punya Yasrib, semua ini milikmu. Maka terserah engkau. Semenjak itu Nabi terus longgar karena diekrorkan miliknya. Semenjak itu terus Nabi memaklumatkan secara umum siapa saja boleh menempati di Madinah sesuai kadar hajat masing. Nah, semenjak itu diarani Madinatu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi hampir semua kota itu pasti mangkul. Sehingga ketika kitab Taurat, Injil menamakan itu enggak persis, itu enggak masalah. Misalnya Quran yang paling masyhur, summiya bil Quran ya li annahu makru, karena dibaca, maka summiya Quranan. Qara'a yaqra'u Quranan. Tapi Quran juga dikatakan kitab, wal kitabil mubin, karena bentuknya mushaf itu maktub, ada yang ditulis. Artinya melibatkan kitabah, tulisan, maka summiya kitaban. Sebagian disebut lagi Quran itu namanya apa? Mushaf, apa? Karena mushaf itu dari kata sokhifah, ada lampiran, melibatkan kertas. Maka disebut yatslu suhufam mutahhar. Paham ya? Makanya suhufi Ibrahim wa Musa. Jadi melihat itu melibatkan lampiran, sokhifah disebut mushaf. Melihat itu dibaca disebut Quran. Melihat itu melibatkan tulisan disebut kitab. Melihat konsepnya adalah al-fariq bainal haqqi wa bainal batil disebut furqan, pemisah. Melihat fungsinya cahaya disebut nur. Melihat fungsinya Quran menghidupkan jiwa-jiwa yang mati disebut ruh. Wa kadzalika auhayna ilaika ruham min amrina. Sehingga berdipastikan sebenarnya semua nama itu rata-rata itu mangkul, apa? Mangkul. Makanya Nabi sering ngendikan, saya ini punya sekian nama. Itu beliau menyebut ana Muhammad wa ana Ahmad. Termasuk beliau menyebut wa anal mahi. Saya ini pelebur, penghilang. Yamhu bi al-kufra, dengan saya kekafiran menjadi hilang. Wa anal aqib, saya ini penutup karena saya adalah penutup para nabi. Wa anal hasyir, saya ini hasyir, penggiring, karena nanti semua para nabi digiring di bawah benderaku. Jadi nabi juga punya sekian nama dan semua itu menunjukkan alam apa? Mangkul. Ya, alam apa? Mangkul. Nah sekarang asmani babai nabi itu jelas gak fiktif karena tadi orang Arab tahu semua orang kafir pun tahu. Kalau di Mekah ada Babu Bani Syaibah, pasti ada orang bernama Syaibah karena ada Bani Syaibah, turunannya Syaibah. Dan itu siapa? Abdul Muttalib. Dan itu siapa? Abdullah. Itu siapa? Muhammad. Dan itu butuh bukti artefak. Makanya terus Allah menjawab fihi ayatum bayyinatum maqamu Ibrahim. Nah, bukti setelah Ibrahim, kan Ibrahim akhirnya kembali ke Palestina atau ke Syam. Lalu buktinya apa kalau dzurriyyahnya Ibrahim itu ada di Mekah? Terus Nabi Ibrahim dimaklumatkan oleh Quran bahwa beliau sempat ngendikan inni askantu min dzurriyyati biwadin ghairi dzar'in inda baitikal muharram. Ya Allah, sebagian anak turunku tak letakkan di Mekah. Itu kalimat min dzurriyyati itu kalimat yang paling objektif. Ada kata min, sebagian. Karena kalau Ibrahim bilang dzurriyyati maka bohong karena ada Ishak yang di Palestina. Paham ya? Makanya disebut min, bahwa sebagian anakku tak letakkan di sini. Karena sebagian yang lain di Palestina. Maka kata min dzurriyyati ini bukti bahwa Quran itu mukjizat betul, yaitu memang faktanya Ibrahim itu ada yang di Palestina, yaitu Ishak, sinten? Ishak, yang di Mekah Ismail. Nah disebut min dzurriyyati, apa? Min dzurriyyati. Terus Ibrahim ngendikan biwadin, di lembah. Sebab itu Ka'bah itu di cekungan paling bawah. Bukti sejarah juga membuktikan seperti itu. Mulane kula seneng Ka'bah kena banjir bolak-balik rubuh niku kula seneng. Karena mboten seneng dari segi cemoan mboten. Itu bukti empirik. Iku hikmahe kena apa Ka'bah rubuh bolak-balik. Andai kan enggak rubuh bolak-balik karena banjir, orang susah nyari sejarah.
Ketika Nabi umur 35 Ka'bah rubah mergo banjir. Zaman Umar ya rubah. Karena tadi Ka'bah itu di cekungan paling bawah. Quran memaklumatkan bahwa Ka'bah itu biwadin, di cekungan paling bawah. Yaitu ada Jabal Abi Qubais di cekung gunung, Ka'bah paling bawah. Nah karena Ka'bah ini zaman Nabi Adam itu rob wa tumain. Jadi ketika Adam mau haji, tanya sama ya Allah saya harus kemana? Ya sudah ke Ka'bah. Titenane sebuti Gusti, ada rob wa tumain, ada roh wa tumain. Ada cekungan dalam tempatnya air. Itu jenis Ka'bah. Zaman itu belum ada bangunannya, yaitu sudah namanya Ka'bah. Terus Ibrahim sesuai panduan itu bikin bangunan di situ. Bisa kamu bayangkan kan bangunan di cekungan paling bawah di sekelilingi gunung. Kan mesti kegerojok air. Makanya setiap banjir itu Ka'bah rubuh. Apalagi ya enggak ada semen, enggak ada terus dilapisi baja, enggak ada dulu. Pasti rubuh. Justru itu bagus. Bagus dari segi bahwa shadaqallahul azim ketika mengistilahkan Ka'bah itu biwadin. Paham ya? Biwadin. Sehingga sekarang alhamdulillah pemerintahan Wahabi meskipun gitu sampai sekarang Ka'bah itu dari Masjid Haram tetap ke bawah. Ya enggak ya mesti apa? Ke bawah, tetap di cekungan. Sampai sekarang desainnya Ka'bah tetap ya kita di Masjid Haram masuk itu nanti kalau mau ke Ka'bah pasti turun ke bawah sampai sekarang. Guling-gilingan statusnya Ka'bah itu biwadin ghairi dzar'in inda baitikal muharram. Lah ini penting. Sehingga orang-orang yang mengingkari nubuah pun percaya kalau Muhammad turunan Ibrahim karena semua data mengarah itu. Jadi Ka'bah kena banjir ana hikmah. Aja kok malah nggo ilmu jaduk jare omahe pangeran kok rubuh. Ora sing jaga sapa? Wong goblok. Jadi Allah kalau bikin sesuatu itu pasti hikmahnya besar. Baru era Umar terakhir di kebijakan Jabal Abi Qubais itu dijebol supaya air tersalur keluar, tidak semuanya mengarah ke Ka'bah. Tapi itu bagus. Ijtihadnya Umar ya bagus, tapi kenapa zaman Nabi ijtihad itu tidak ada? Memang enggak perlu ada zaman itu karena justru rubuhe Ka'bah mergo banjir itu bukti benar-benar biwadin karena di cekungan paling bawah maka rawan kena banjir. Logika rasionalnya kenapa di situ ada Zam-Zam? Ya karena logikanya gampang secara umum. Meskipun Allah itu kuasa bikin mukjizat, tapi tetap ada nilai rasionalitasnya. Apa nilai? Karena Ka'bah itu di cekungan terbawah, maka mata air ya di situ. Paham ya? Makanya Zam-Zam ya dekat Ka'bah. Meskipun Allah bisa bikin air di puncak gunung, tapi itu kan mboten lucu, maksudnya normali sumberan ning cekungan. Kan ya ora lucu. Banyu kok milih munggah kan ya ora lucu. Darani sulapan malah ribet kan. Jadi Allah itu meskipun kuasa melakukan apa saja tetapi gadah ajro ala matrodil adat atau ala mutarodil adat. Sesuatu dibikin itu sesuai adat. Nah, termasuk adat orang soleh itu turunannya orang soleh, turunan saleh. Makanya dzurriyatam ba'duha. Ngene jogeman kula suwun jogeman ninggal berjanji. Karena kitab berjanji itu yang paling madhu Nabi, muji Nabi min haitsul ilm. Sangat fanatik menjawab gugatan pada Nabi dari segi ilmiah. Termasuk beliau yang kalau kita ahli sunnah kan yakin bapaknya Nabi, bayi Nabi sampai Nabi Adam semuanya mukmin. Nah, kalau ada kubu sebelah yang darani bapaknya Nabi nin roko, bayi Nabi nin roko itu pasti kita tentang. Karena wa kaifalah wasayyidul akramu sallallahu alaihi wasallam wasitatul muntaqo. Bagaimana kamu katakan bapaknya Nabi kafir, bayi Nabi kafir sementara diliwatin Nur Muhammad. Mosok nur diliwatno barang sing najis. Itu sudah agak ketemu nahlar. Makanya logika yang dibangun Imam Barjani, bagaimana Nur Muhammad yang suci kemudian kamu yakini liwat najis, yaitu nak bapaknya Nabi kafir, bayi Nabi kafir berarti nur ini liwat suatu sing najis. Nah, itu paradok napa? Makanya dawuh tiba wa kaifala wasayyidul akramu sallallahu alaihi wasallam wasitatul muntaqo. Bagaimana enggak mbah-mbahnya Nabi suci wong itu liwatane nur yang suci. Nah, terus ada beberapa iskal kecil. Iskal kecil misalnya lalu bagaimana dengan sejarah yang populer kalau Azar itu bapaknya Ibrahim. Sementara Azar terkenal kafir. Nah, itu oleh ulama dijawab, ketika Nur Muhammad masih di Azar itu dia belum kafir. Setelah Nur ini pindah ke Ibrahim, berarti Azar wis melompong tanpa Nur Muhammad. Baru soro kafiron. Baru setelah itu Azar menjadi kafir. Jadi kafir terlambat kira-kira Azhar. Zaman ditunggani nure Nabi itu tidak kafir. Paham ya?
Kayak kowe yang meneng pondok lu ijek apal juz sama sekali mulai wis ora hafal ngono. Nah, atau jawaban kedua azar dikatakan bapak itu majas, hakikatnya hanya paman, apa? Paman. Jadi ada jawaban dua ulama ya. Yang satu menjawab apa? Mada manuru Muhammadin fi azar itu masih dia muslim atau mukmin. Ketika Nur Muhammad sudah pindah ke Ibrahim, berarti azar kan melompong. Nah ini terus sorok kafiron. Atau sebagian ulama jawab azar itu paman, disebut bapak itu majas. Tapi jawaban itu menurut saya tidak setuju yang normal saja karena nanti cara Imam Ghazali zalat thiqah bil alfat, nanti keribetan apa? Orang kemudian enggak percaya dengan lafaz. Karena setelah pada kata bin iku tenan ta ora. Karena ada kemungkinan majas. Kan terus ribet. Makanya banyak ulama yang milih jawaban pertama ya. Mada manurun nabi fi azhar, itu azhar belum kafir. Setelah ada intiqalun nur, peralihan nur ke Ibrahim, azhar baru kafir. Ya itu biasa, itu lebih gampang. Nah, tapi kita tetap yakin bayi nabi bapak nabi ila Adam niku semuanya mukmin. Nah, alasannya apa? Wa kaifala wasayyidul akramu sallallahu alaihi wasallam wasitatuhul muntaqa. Ya sapa sing maca abtadi wis tukang nyanyi gentenan. Maca gentenan. Coba lah. Bismillahirrahmanirrahim. Al-jannatu wa na'imuha sa'dun liman yusalli wa yusallim wa yubarik alaih. Bismillahirrahmanirrahim. Abtadi'ul imla'a bismi dzatil 'aliyyah mustatirran faidal barakati 'ala ma analah wa awla wa usanni bihamdin mawariduhu sa'igatun haniyyah mumtadiyan minasyukril jamili mataya wa usalli wa usallimu 'alan nuril mawsufi bittaqaddumi wal awwaliyah المنتقل في الغرر الكريمة والجباه وأستمنح الله تعالى رضوانا يحث العطرة الطاهرة النبوية ويعم الصحابة والأتباع ومن والاه وأستجديه هداية لسلوك السبل الواضحة الجلية وحفظا من الغواية في خطط الخطأ وخطاه وأنشر من قصة المولد النبوي برودا حسانا أبقرية نادما من النسب الشريف إكدا تحل المسامع بخلا وأستعين بحول الله تعالى وقوته القوية فإنه لا حول ولا قوة إلا بالله أدر اللهم ربنا الكريم بحرف شديد من صلاة وتسليم اللهم صل وسلم وبارك ganti sopo. Alam sing nentokno sopo. Allah sayyidina Muhammad bin Abdullah ibn Abdul Muttalib wasmuhu Syaibatu Hamli humidat fisaluhu saniyah ibn Hashim wasmuhu Amr bin Abd Manaf wasmuhu al-Mughirah alladhi yuntama min tifa'u yawya ibn Qusay wasmuhu Mujammi' Sayyidina Qusay bin Tafasih fi bilad Quta'at al-Qasiyah ila an'adahu Allah ta'ala ila al-haram al-haq al-haram al-muhtaram fahama ابن كلاب واسمه حكيم بن عمر بن كلاب بن أي بن غالب ابن فهر واسمه قريش وإليه تنسب البطون القريشية وما فوقه كناني كما جنح إليه الكثير وارتضاه ابن مالك بن نضر ابن كنانة بن خزيمة بن مدركة بن إلياس وهو أول من أهدى الركن إلى الرحال الحرمية وسمع في صلبه النبي صلى الله عليه وسلم ذكر الله تعالى ولبى ابن بدر بن نزار بن معد بن عدنان وهذا سلك نظمت فرائده بنان السنة سمية ورفعه إلى الخليل إبراهيم أمسك عنه الشارع وأباه وعدنان بلا ريب عند ذوي العلوم النسبية إلى الذبيح إسماعيل نسبته ومجتمع فأذن به من عقد تعلقت كواكبه الذرية وكيف لا والسيد الأكرم صلى الله عليه وسلم Ayo nasabun aja terus. Nasabun tasibul ulabi ulahu qalladatha nujumaha jawza'u abadai tusudati wa fakhar
Mon kula waca riyen. Bismillahirrahmanirrahim. Nasabun. Mengke nggih pokoke kula ngawasi badhe isya namung tiba nggih, dabak utawi berjanji supaya golek barokah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kalian kulino seneng bil ilmi napa? Bil ilmi. Karena tadi kita ini sering ngaji Quran yang jelas-jelas Nabi Isa piyambak dimaklumatkan Allah zurriyatam ba'duha min ba'd. Artinya kita harus memastikan asalnya Nabi itu siapa saja. Terus bukti empirik kalau Ibrahim itu kan orang Palestina. Kemudian orang Mekah ngeklaim kalau turunan Ibrahim kan ana anae wong jare wong Palestina kok turunane ning Mekah. Buktinya apa? Nah, saiki gampang, buktine ana ning imigrasi atau wisata ning Indonesia kan. Kalau zaman dulu kan enggak mungkin bukti seperti itu. Nah, itu dibuktekno fihi ayatum bayyinatum maqamu Ibrahim. Jadi makom temen niku artine mboten kuburan apa? Jejak Nabi Ibrahim niku injakan kakine sinten Ibrahim. Paham gitu. Terus niku ketok nak berjanji niku ngelem Nabi sing otentik ilmiah. Nak Sayyid Ali sing Al-Habsyi niku isek napa brontone ning Nabi dadi simtut dura. Nah, Dibak itu lebih senior antara itu dan itu Dibak. Jadi Dibak itu ya cerita Nur Muhammad, ya cerita Ishak. Ya penting sebagian mengke kula waos, penting sampean iso nak paham lah. Nak paham banget ya ora bakat wis pokoke paham senaris. Kula waca. Nasabun utawi urutane nabi nganti tok Nabi Adam nasabun merupakan nasab. Nasabun nabi napa? Nasabun. Tahsibu kang bakal nyangka sira al-ula ing keluhuran iku bikhulau sebab hiasane nasab iku. Qalladat kang ngerangkai kiladah maknane napa niku? Kalung apa bahasa Indonesia niku pakai apa? Kalung utawa napa? Iku ha, temu iki hu ya. Umume ha. Qalladat hu napa qalladat ha? Qalladat ingkang ngrangkai. Ha ing al-khula nujumaha tegese ing napa bintang-bintangi al-khula apa al-jauza'u lintang jauza. Maksudnya ini satu untean mata rantai hiasan sing ibarat bintang apa? Jauza. Habada bejo banget apa ikdu sudatin apa mata rantai kang dadi sayyid kang dadi kehormatan wa fakhorin dadi kebanggaan. Antau te sira fihi fin nasab al-yatimatu yatim al-asma'u kang terjaga. Maksudnya yatimah itu yatim itu maknanya kan enggak ada kembarannya karena maknanya yatim orang yang sendirian tanpa bapak tanpa ibu. Maknanya kehormatannya Nabi itu enggak tersaingi seperti yatim. Jadi kalau orang Arab darani anta yatimun fis syarab, kamu itu tunggal dalam kemuliaan karena yatim tanpa bapak tanpa ibu. Terus mboten pokoknya yatim sing mriki maksudnya mboten yatim tanpa bapak, yatim tanpa bapak ibu di sini. Wa akrim bidan duh banget mulyane minasabin sange nasab toharo. Ingkang nyucekno ing nasab sapa Allah taala min sifahil jahiliyah saking tradisi zinane wong jahiliyah. Wae sifah iku kosok baline napa nikah. Kalau hubungan suami istri yang resmi disebut apa? Nikah. Kalau kesalahan disebut sifah. Sungguh mulia nasabnya Nabi yang mulai mbah-mbahnya terbebas dari unsur sifah atau unsur zina. Aurada nyritakno urutan iki sapa Az-Zainul Iraqi waridau ing tumekane nasab fi mauridil hani ing dalem silsilah sing nyaman al-hani wa rawahu lang riwayat sapa Zain al-Iraqi hu ing hadan nasab. Ayo jeng waca teng hafizul lillah ya. Ajeng waca. Hafizul lillah karamatan li Muhammadin abahul amjada saunan bismihi tarakus sifah hafalan yusibhum min adami wa ila abi wa ummi. Jadi wow nggih, saya ulang lagi nggih, Nabi itu figur yang spesial. Dan Nabi ini pasti nanti ngaramkan zina. Ya Nabi ini pasti nanti ngaramkan. Kayak apa susahnya kalau misalnya wong mbam dhewe ngono, buyutem dhewe ngono. Maka supaya tidak seperti itu
abai Nabi terbebas dari zina, mbahnya terbebas dari zina, buyutnya sampai Nabi Adam. Semua mbah-mbahnya Nabi terbebas dari zina. Allah menjaga itu supaya demi kehormatannya Nabi Muhammad SAW. Kan gak kebayang misalnya Nabi ngaramkan nyolong, sebaya nyolong jambu kan yo ribet. Oh kan yo ribet. Paham ya? Wis ribet ya. Paham tak maksudku? Kowe aja provokator. Kan yo ribet. Nabi nanti itu pasti mengharamkan nyolong. Nyolong apa ae maksudnya. Ya jebule bae. Nyolong kan ribet. Makanya hafidhul ilahu karomatan li Muhammadin abahul amjada saunal ismihi. Jadi bapaknya Nabi, mbahnya Nabi, ibunya semua terjaga dari perilaku yang buruk. Jagani nanti cucunya ini akan mensyariatkan sesuatu yang baik. Nanti kan mesti tercemooh, gayamu mat anti zina mbahmu ya gitu kan ribet. Gayamu ngaramno nyolong mbah-mbahmu nyolong kan ribet. Sehingga untuk menyelamatkan namanya Nabi itu didesain Allah turunane wong saleh, mbaya saleh, buyute saleh. Iku jenenge napa? Hafidhul ilahu karamatan di Muhammadin abahul amjada saunal ismi. Oh, dadi nek bengak-bengok paham napa? Saya paham ya? Ya lumayan wis. Ora usah amin ra paham ya ora apa-apa. Kaya Madura takoki. Kamu tahu ini larangan? Enggak tahu, Pak. Kenapa? Enggak bisa baca. Loh, kenapa enggak bisa baca? Kalau bisa baca jadi polisi, Pak. Nah, kena paham malah jadi kiai. Pantese ora paham bener. Penting bengak-bengok rame-rame Islam no? Ya jadi saya ulang lagi ya, Nabi ini itu pasti nanti mengharamkan zina. Kan nanti mesti keweleh nak bapak dhewe, mbah dhewe buyute zina. Maka supaya Nabi kekasih Allah gak keweleh, bapak ya ora zina, mbah ya ora zina, kuwabe ora zina. Disebut tarakus sifaha falam yusibhum aruhu min adami wa ila abihi wa ummi. Jadi mbah-mbahnya Nabi tidak pernah zina. Itu dimulai dari terutama Kanjeng Nabi ya tentu bapake sampai Nabi Adam. Nanti corong Jawa ben gak keweleh napa? Ben gak keweleh. Ya mau misalnya ke hafid terus di bapak maca Fatihah ra iso isin padahal trimo kia. Apa bayangkan kalau itu Nabi. Ya kan makanya Nabi itu dipersiapkan spesial. Makanya kita ahli sunnah ciri khasnya apa? Orang yang meyakini mbah-mbah Nabi mukmin dan terbebas dari dosa syirik dan dosa-dosa besar. Karena karomatan de Muhammadin itu sebagai bentuk penghormatan terhadap Muhammad. Nah, misalnya kendaraan Nabi itu Sayyidul Awalin wa Akhirin. Tapi dhisik bae biasa gaple kan yo kacau. Kacau gak? Kacau kan paradok. Nabi ku Sayyidul Awalin wa Akhirin, tapi bae tukang adu pitik. Kan yo ribet. Ribet to, ribet. Nah, mulane nazuman iki nazuman sing kita memaklumatkan bahwa Nabi itu figur yang luar biasa. Ya sing mbok nyanyakno nak malam Jumat itu. Aku kadang yo iskal, iku ora paham kok bianter. Wis gak apa-apa, nggo rame-rame napa? Saya tak warai ben rodok dong. Lho kula Kangkang nak tibaan sering nangis. Mergo paham. Tak angen-angen enak sira paham, mergo ora perlu nangis napa? Kok banter-banter swara lagune beda-beda. Padahal kalau berjanji dibaca itu Nabi sebenarnya hadir. Tapi yang dibaan yang kayak apa ndak tahu. Sing jelas ora tibaanmu gitu. Serah apa-apa cukup wis penting seneng Nabi napa. Nabi rawuh cek mboten penting seneng Nabi. Bang rawuh ora imu malah bingung. Maksudnya hafid kok raine gak meyakinkan. Malah ribet to. Wis gak rawuh lah penting untuk syafaate Kanjeng Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nanti bahane Habib Umar ben kono dirawi Nabi, tibane Habib tibaan wis pokoke rame-rame untuk syafaate apa Kanjeng Nabi. Ora usah bayangno rawuh malah ngel-ngel lho. Hafidho jaga sapa alilahu pangeran. Nggih, hafidho jaga sapa alilahu pangeran. Oleh jaga karomatan, mergo dadi kehormatan di Muhammadin Kanjeng Nabi Muhammad. Allah njogo abau ing mbah Nabi. Abau dalam bahasa Arab ya bapak, mbah, buyut itu wong Arab nak derene apa? Aba. Mulane Nabi Adam ya kita nami ji abina Adam, bapak kita Adam padahal kita sampai Adam itu wis beribu-ribu tapi istilahnya tetap abina Adam. Abau ing bapak, mbahe, buyut-buyute Kanjeng Nabi. Jadi artinya gini, jangan sampai kamu di keyakinan sing dijogo pas bapak tok. Mbahe ora keliru, abak di sini apa?
Wis pokoke bapak, mbah, buyut iku wong Arab nak darani apa? Aba. Kayak kita darani Adam ya napa? Aba. Darani Ibrahim millata abikum Ibrahim. Padahal kita dengan Ibrahim kan terpaut jauh. Allah mengistilahkan kita juga millata abikum Ibrahim, bahwa bapak tauhid adalah Ibrahim. Al-amjada kang luhur-luhur. Jadi mbah-mbahnya Nabi terbebas dari syirik, dari zina, dari nyolong, dari macam-macam. Mergo saunan krana njaga ismihi maring asmane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya. Hafizul ilahu karamatan li Muhammadin abahul amjada saunal ismihi. Taroku padha ninggal sapa aba. Taroku padha ninggal sapa aba, ninggal as-sifaha ing perzinaan. Mereka semua mbah-mbahnya Nabi mulai bapaknya, mbahnya, buyutnya semuanya ninggal as-sifaha ing perzinaan. Falam yusib mongko ora mekenani asoba yusibu terus kena lam napa lam yusib. Falam yusib mongko ora mekenani hum ing para mbah-mbahe Nabi apa aruhu apa cacate zina, cacate sifah. Mergo min Adamin saking mulai Nabi Adam wa ila abi tumeka maring abahe Nabi wa ummihi lan ibune Kanjeng Nabi. Mergo kabeh iku hafizul ilahu karamatan li Muhammadin abahul amjada saunal ismihi. Sarotun utahe mbah-mbahe Nabi iku figur-figur sing terhormat. Sarot iku jamak. Sarotun te mbah-mbahe Nabi iku figur-figur sing terhormat. Saro kang dadi lumaku apa nurun nubuwati apa cahaya kenabian fi asari rihurorihim ing dalem sir-sire sir rahasia-rahasiane bathuk-bathuke utawa wajah-wajahe mbah-mbahe Nabi al-bahiyati kang jumlorot. Karena nur nubuwah ini nur, mosok liwat perzinaan. Perzinaan itu kan sangat hina, mosok dilewati nurin nubuwah. Orang yang pernah zina ini orang yang hina. Mosok wong tahu zina sing hina kemudian dilewati nur nubuwah. Iku banget gak pantes ya. Napa banget? Gak pantes ya. Makanya nur nubuwah hanya lewat figur-figur yang tidak pernah zina. Iku jenenge apa? Sarotun saro nurun nubuwati fi asariri ghurarihimul bahiyah. Wa badara lan pertela apa badruhu apa napa purnamane nabi apa badruhu apa purnamane nabi fi jabini jadi ing dalam pilingane mbae nabi rupane Abdul Muttalib. Artinya ketika sudah dekati lahir nur itu bukan sekedar digannya tapi secara fisik muncul nganti ning napa jabin ning napa iki kuno namane napa mriki niku pilingane Abdul Muttalib wa bihi lan bapak Abdul Muttalib rupane Abdillah. Terus kula suwun nggih diantar. Meskipun nanti misalnya ada beberapa teks hadis sing zahire kaya-kaya babe Nabi musyrik. Iku gak penting. Kita takwil apa? Kita takwil. Misalnya gini. Babe Nabi ku ala dini qaumi. Ya ala dini qaumi maknani tradisi napa? Tapi ora sampai dini qaumi sampai babe Nabi melakukan syirik. Paham ya? Jadi misalnya ana riwayat babe Nabi ku ala dini qaumi. Dan kaumnya jahiliyah zaman itu adalah apa? Syirik. Yaitu kita takwil maknanya din itu tatanan apa? Karena din maknanya sebenarnya enggak agama, din itu tatanan. Makanya di surat Yusuf disebut maka naliyakhudha akhahu fi dinil malik illa ayyasha Allah. Din itu maknanya apa? Tatanan. Ya napa? Tatanan. Nah, paham kalau baleni malih. Kalau ada zahirnya hadis sahih, selama ini dalil Wahabi biasanya kan berdasar hadis sahih. Kalau kita tidak cukup hadis sahih tapi ditakwil atau dimaknai sesuai tradisi mazhab ahli sunnah apa wal jamaah. Karena lafadz tok itu tidak cukup meskipun itu hadis sahih. Ya saya ulang lagi, lafadz tok itu tidak cukup meskipun itu harus ditakwil. Nah, cara mentakwil gimana? Kita ini berpikiran secara detail, secara objektif, mosok mbae Nabi kafir. Kaya apa ora pantese? Nanti Nabi ini orang yang paling anti kekafiran. Nabi ini kan orang yang paling anti kekafiran karena diutus menghilangkan kekafiran. Terus kayak apa mudahnya Abu Jahal CS kalau mencemooh? Dia mat ngilangi kafir. Lah itu bapakam kafir. Bam kan ribet apa? Ribet. Lan kok kowe ra hafid kowe nang bapak wis ra hafid. Pokoke penak kowe aman apa? Kenapa goblok lho untuk turunane? Kan lebih gampang apa? Lebih gampang. Lan kula kan meksa sampean ya angel. Yes, tapi menawa ngakhiri nasab napa? Nasab. Dadi kowe sampeyan iso critane putumu, terakhir gak goblok iku aku. Lah piye no Pak? Dhisik mbah cek goblok. Buyotem sing berhasil mengakhiri iku aku. Ya dadi eling-eling ya. Terus
tek hadis sohela iku ora jaminan maknanya seperti itu. Makanya baca sarah. Lah sarah itu nanti yang mentakwil napa? Yang mentakwil. Karena ndak segampang itu ya dalam memaknai hadis. Wae kita maknani hadis anut tradisi mazhab ahli sunnah napa? Wal jamaah. Jadi sing berpikir hafizul ilahu karamatan li Muhammadin abaahul amjad saunal bismihi tarakus sifah hafalam yusibhum aruhu min adami wa ila abi. Ayo dong waca mulai nasabun 4 bet terus wis ngajine terus. Ayo waca. Ayo bareng. Nasabun tasibul ulabi Hmm?